Colosenses capítulo 1. Anin harin Pablo, Dios ilcojonch inoknak apóstol shin ha Jesucristo. Anin wachbil hakatalal Timoteo, nkatsiba hawa kartari in katakal evkin, wachalal harish Colosas. Ishinch istinamit shin Dios, kolin hayok balekun shrukin ha Cristo Jesús, shahun ebonorukin, harutzil hansipa ha Dios chake, rachbila kikotemal shin Dios, hatari shtekochimastre hakatata Dios, intre hakahav Jesucristo. Ahoch nin kabavi oración pane cuenta, inin kamolteshivitre ha Dios hatetishel, shi nakahav Jesucristo, nkamolteshitre, como shurkar bishik kukin chiharishish, ni yokulv eku shrukin ha Cristo Jesús, inkonganan ewajo kanojel akatalal, haretinamit shin Dios. Quierin eban, como kohonimalach herencia shin Dios ewaiben, ha kolonchila chikah, hawa herencia ri, ekwashanchik narbanik, tokori shikwashan ha tokbischeve, ha utzlach tzich shin Jesucristo. Prochle tzich, ha nimuchuntzako tzich kan, hawa utzlach tzich ri, ekanachik bishik evkin, impenaknat nakach chakaha, nochel wechulev, kongana utzil tahini, nu nakasach patakkan man havinak, inekich hanetahinin kinimach, kierir banon, ha utzlach tzich che koholishish chakaha, kongana utzil shvinakasanto che kohol, tokori shumachton, ha to kasikwashach na beich ha utzlach tzich, to chokotach emualch utz, ha kasmero rubeich harutzil, hansi pashchake shumal ha Dios. Hari chokchewach, shumala chakla katalal Epafras, ha Epafras arha kachbil chipan ha samach, como nupan ha samach sin Cristo, pro emualeshish tok nsamache. Arha hunachi haninububi cumplir han sujuch, arha shurbinchake chiharishish konganan ewajo ha katalal, como ntahini nsamachi har Espíritu Santo patak ewanma. Hagatok shurkar bishik kukin chikeri abanon, ni kamaktovir panik oración panecuenta, kiewa har oración kabanre. Dios tash dio chevechi bien, negotaki har voluntad, hatar Espíritu Santo dio cheve har naoj, ishtu chapdachewach, nak harubech, inak hamarubechta. Shteu kwachtahun utzlak aslemash, como ni atarvichakich chikierin kaban, hatok kanimanchik hakahav Jesucristo. Shteu kwachtahun kaslemal hakongan utzatmala Dios, hun kaslemal, han vinakarsak no kaswach harutzil. Qih, ni tashtewot kavimas, hanir na oja Dios. Dios tash dio chevechi kongana euchoak, stokte cheve hanimlach poder hakorukin pa gloria, utzkache ni matikiswi hare paciencia, utzkache nishkovin ekoch, shanaktan nevilchipan, hare kaslemal, prorukin takikotemal. Nita nemolteshivitre hakatata Dios komarha, ri onchakechi ajohun, kokaka treja herencia, hanuyachake haroktinamit. Ri onchake, chinoktihechipan hun gobierno, habarnch anvija gloria sin Dios. Arha, shokruto paruka hakekumal. In shokruko chichipan ha gobierno sin Jesucristo, ha chakalachrelkwal. Como shahunchik kabnorukin ha Jesucristo, shmal kari, tok okwasanel chik libre, arha shutish harkikel pakakwenta, hari shokrus bachel libre. Ok libre chik, como kuitanak chik, ha kil kamak. Rukin harel kwal Dios nkatsatvi, hani hakas meror banik ha Dios ha matitsatatahi. Mchitahun, nakchita nimtaruqich chwach harel kwal Dios. Kerin vicheve, como nojel ha tzukar santo mtari ha makiterukin arha tzukar santo vi. Kanitre ha koha chikach, inchakaha ha koha chulev, kanitre nojel han tatatahi, inchakaha nojel ha matitsatatahi, kanichike ha ángel ha koket baltzich pakyaka shanaktachi angelin, ni mahun ha makita tzukar santo normal harel kwal Dios. Tzukar santo nojelal, utzkachi nokya bashruq iharha.
ni kochivi harel cual Dios hatok mahantizu karsashi hakaj irwachulev. Arhak ayon shino gelal hatzu karsanto in sharmal hanimalach poder korukin chevitok matiyotahino gelal. Arhan bono mandar kashin harok iglesia kanino bahum vi ang no ba mandar ha cuerpo. Ruki narha vinakarnaktovi hakakakaslemal kukan como arha hakasna bech kastahi chikikol kamnaki. Kerir banik utska chini arhavi na biyahe utska chimchitahun nakchita nimtaruqik chwacharha. Kerir banik como nojelal hanok nakparanma hakatata Dios hari nok nakparanma harel cual Dios chakaha como querer voluntad a Dios. A Dios su tactón harel cual chicho marsashik nojelal tanta treja coja echulev intrechkaha hakoja echikaj petin harel cual shel shutish harkik elchach cruz in jokchom tarukin hakatata Dios shmal chimlaka nojelal kani cheveshish na bey nat ishkovit treja Dios ni muhunegan rukin han biha Dios patak evi patak ewanman sha itzelal hasheban por hakamik isurnak chikrukin ha Dios kiewa shuban ha Dios chi echo marsashikri shutakton haral kwal chishok kachwinak inkam pakakwenta kieri shuban utskachi kongana no barbanik harewanma utskachi kas shvekonri harewanma hatok nishekachwach Merok aslemal sin Dios eukantre, ni mohun falta cheve, y ni mohun naktani chepabeshin. Sharkwari, shawashik chimateyakan hayukbaleku shrukin ha Jesucristo, shawashik chibien nishtike, inkof nishpei, mashta makishki kotsita chiraybeshik hatsu hun chakar mala Dios, hakani nkut chakawach shmal ha utzlachtzich shin Jesucristo. Eqanaqchik bishik ka utlaqtsik evkin inchaqaha elnaqbishik chke kanohel javena qarek ochuchulev anin harin Pablo yatanaqche chinin tanjeni nyar bishik hawa utlaqtsikre haka kamik inkochipan har pokonal chi etoik proninki kotrmal como anin inrachbil ha Cristo chirtihi kar pokonal hamahanti astrich como kanti onatre ha Cristo nojel han banchake harok cuerpo shin harok iglesia ha Dios arhari onchwe chi inokna kuna samajel shin har iglesia utskachinin beevkin ewanojel hamish ach Israel ta utskachi bien nenchabo chewach harsobal Dios como kolich pan harsobal Dios hamqalachta chikewach havinak chipan harok hartak tiempo haqashnakkan Pero hakamik, kalasan chikchikewach hatinamit sin Dios. Como ha Dios arha, chabon chikchikewach hatinamit, chikochik, ha Cristo patak ewanma, hamish ach Israel ta, irmalri ewotakchik, chineshek na pagloria rukin ha Dios. Hawa hakashim bicheveri, sha utalina bey, pero ha Dios kalasan chikchikawach kamik, utska chitrin katsatvi, chihanila, nim ha gloria shin Dios, han samahe, cheko holeshish hamish ach Israel ta. Hagarohoch, shaniruyon vi ha Cristo han kayar bishik, ne kapashbang ha katsalal chiki uhunash, ine katihoch chiki uhunash chakaha, como ha Dios arha, nuya kanaoch chi kitihoshik. Kerin kapan, utskato ne kapan, presentar chuach ha Dios pro bien tzakat hakik aslemal tri chikihuhunash shmash hashahun kibonorukin ha Cristo Jesús shmash kari ton mahon huni malach lucha konganan tinukih prahanya wachoka hari Jesucristo como arha konganan samahe pankaslemal chirbanik hawa samahan mejor banikri Colosenses, capítulo 2. Como anin wajo chinegotaki hochalash, con gano hunimalach lucha nintajenim pampanicuenta, impakicuenta chkaha hakachalash, hareko pala odisea, impakicuenta chkaha, hawle chikachalash ham taktich, sa tontari kawach kukin.
mejor banik hun lucha uska chi bien, nke shimki chi pan, hara ho ben riil chin Dios. Irmal tari, nkovishkevi kanma chi pan ha utlachtzich shin Jesucristo. Ha kasnua ho chike, kastan chehe ha ki seguro, kastan chapata kumal nar banik, har kalsanchik ha katata Dios chikawach. Hari kani hunimlach me bail, nuya chake, komar har kalsanchik chikawach, nar banik ha Cristo. Rukin ha Kriston kabilfi, ha na shin Dios, proni no helal. Rukin arhan kabilfi no helal, han raho ha Dios chake, chin kotakih. Hari kani hunimalak me baih kabil. Pro solo rukin ha Kriston kabilfi. Kierin bicheve, utska, chimakishpan engañar kumal hulevinak, han kaho, nishkeban puersa chi nenima ha tihonem, han keya Como anin, más que min kote evkin kamik, pro har espíritu shin, hari kolevkin, inkongan en ki kot shevich. Ninki kot shevich, como wotak, chimta división ebanon, in wotak chakaha, chikof ishpaltre, hayuk baleko shrukin ha Cristo. Shmal karin bicheve, kani sheban hakasna bech, shahun shebarukin hakahav Jesucristo, ni takishwari neban, ni tahumvi neban rukin, chihutik siya nakta haneban chipan harik aslemal. Kishtik chi uts rukin, kanirbanik hunche, hanat benakshkamal patakulev, in kanirbanik hunchay, ha bien sabulpari harcimiento il. Ikovirich uts harekush, rukin hatihonem sin Jesucristo, ha kanikotunchik chewach, enita nemolteshivitre ha Dios no helal. Mashtako honachi, skishruch aktatrahuleti honem, ha humvichina, como kolin hati honem, ha utzlati honem neshi, pronim hursamach, sha engan yerkamonto, hule tihonem, ha shavinakasan kumas achi, sha hule costumbre hanukoruqih, imarukinta Cristo penavi. Mashtakishpan engañar, como sharuk en Criston katzatvi, nakakasmeror banik ha Dios, como arha oknakachvinak, inohel hak oparanma ha Dios, ni mahun hamakitak oparanma ha Cristo chakaha. Hagarishish, como shahun evnonchik rukin ha Cristo, chevi tok evilonchik, nohel shanaktan katsintre harek aslemash, como arha, ni muhong atbaltsi hamakitak oparuka. Inhunchik, como shahun evnonchik rukin, chevi tok shishpan circuncidar, pro jun circuncisión hamavinakta ebanyon, jun circuncisión shin Cristo, hari toklasashel cheve no helal, hari tselal hareukan, cherikar banik, como shishban bautizar, intok shishban bautizar, hari kani ishishjun, shishmukrukin ha Cristo, kani ishishjun, shishkastarukin chakaha, keri sheban, como kolin hayukulbaleko shrukin, hanimalak poder, Hashuko ha Dios, ha tokshukas ha Cristo, chikikol kamnaki. Hakarishish, ishkamnak na bech chipan ha revil emak, ma ishbanonta circuncidastri, proka eukana haritzelal. Pro ha Dios arha, shuya hunkaka kaslemal cheve, tokori, tokshukas ha Cristo chikol kamnaki, inshukun ha revil emak eunohelal. Kewan shuban ha Diosri, arja shakruta poruka hajule costumbre hatzib del canchipan ha ley sin Dios hatzib del karmal ha Moisés como hanuban a ley shan na tachaqech oka il oka maki shan okruban condenar por ha Dios chomarsach no helal utska chimchitaruka ha costumbre chaqe pro sharumak har kamik ha Cristo chach cruz chevi tokshuban keri chaqe arja shqasaki choqa Hako katbal taktsih pakiaka, bien shkalasach ke wachwinak chi arhach okmahi, takori to kamsashi ha Cristo chwach cruz. Shmash karin bicheve, mashtateya kan sochke havinak, ha toknkecha cheve, nak haneti hae, ovinkecha cheve chimtekul hule nmakih, han kuli chihuna, ovichi ik, ovichi semana. Hawa shahule costumbre kiniman, Shekanir natuk o pechik harutzil, hatsu juntormal a Dios, pero hatok peti ha Cristo arha,
Shukamto hamero utzil, hatsu juntar mala Dios. Oli vinak tiawan ki bicheveri, Javi matebanishish, hakanin kabanho hari, matia tacheveja premios in Cristo neche. Promashtetaya caso chique, Hawa vinakri kongan ang tiakalsaki, tishatakno ikibanon, ineshuket ke wach angel. In hunchink, hankeban, shankeya kakekih ke yon shmal, hakalsang chike wach promadiosta hakalsyon chike wach. Kongan enimak nakah, pronimuhun ki base, tokyerin keban. Como se yo tanaka kina mas ismak, chevitokas enimak nakah. Kerin keban, como mabienta hun kibanorukin ha Cristo. Ha Cristo arhavi kashin kanohelal, harok cuerpo shin, irmadar hatok nokkiyin. Kanirbanik hun cuerpo, shahur banon, shimorich biltakri, innimahan bister malavi chinuban, utskachin kiyin. In kerikach kehok chakaha, haton kanimahan bister mal ha Cristo chinkaban, hari nokkishmal, prohun kiyem, ha utnsatmal ha Dios. Hagavi katsing, chishishun, iskam nakrukin ha Cristo, vi katsing, chimishkochita porukak le costumbre, hasha nokorukik, nakatre tokka konahe, neban kani kayakush na eko shukin harwech ulev, nakatre tokna ni ma hakle costumbre, han bicheve kumashvenak, como kewa, kibicheveri, matekamta halele, in matetikta halele, in iskahutzaitan echap halele, shahan eche, promkieni mata, como hawa na kunri, shan kisi hatoknatih mtanu banchave, hawa vinakri, shakina och han kekoch, shatihonem kishivinakan keya, koch ki vinakarsanahoch keyon, han kekoch como ki religion, kongan ki kalsaki, tisha etakno kibanon, inkoch que ban pakontre, haki cuerpo keyon, hawa tihonemri, utzla tihonem nech evinak, pronimati komimbi, shkatru tota, chishkatru kiltachirbanik, haritzela. Colosenses, capítulo 3. Hakavi ishishun, ishkastanakrukin, ha Cristo, kastikaneleku sheritri, ha shinchilachikah, ha baltzabulchivi, ha Cristo parichaka ha Dios. Rukin tan ha shinchilachikah, kihevi hare pensar, y makitarukin ha shirwechulev. Kierin bicheve, como ishishun, shishkam rukin ha Cristo, kakachik hare kaslemal, prohun kaslemal ha bien bonon cuenta, shumal ha Cristo, como shahun e bonorukin, in como arha, shahun ki bonorukin ha Dios. Ha Cristo arha mismo, oknaka kaslemal kamik, in toktipichkutir konganan cha anin tzahti, hanila nimruqih, in kieri chevishish chakaha, newach bilachto, in kieri nitzahti, hakanin tzahtarha. Como ishkam nakchikchwach ha ismak, mateban chitishish haritzelash hakanin kieban vinak wave chuchulev, kiewan kiebande, sha ismak kieban achi kukin ishoki, shankitsaloj sa hakinaoh, chakabenak chinkeyiriki, solo itzelash han kaho, ihunchik kieban, chakabenak chinkeyirich kinakun vinak, hatok chakabenak chinkeyirich kinakun vinak, hari, shanakun haenke yaruqih, shahari oknak ki Dios. Kierikar banik haritzelash han kieban havinak, hamakieni manshin ha Dios, in sharmalari, tokpenar yewala Dios chikih. In kieri shebanishish na beh chakaha, hatokka eukana, hun itzel kaslemash, pro sheban hakule itzelash, hakanik ashim ikacheveri. Pro hakamik te akanishish chakaha, no helwa uri, matepantan hareu yewash, makishkulutan, mashtakasqala wachili taban itzel chikevinak, maki etzihohta, imatabitan haritzel taktsih, matetzaktatsih, chibiltakevi, como ay onkanchik hatsubuklak aslemash, ay onkanchik habanok itzelash, hakani shebanabeh, inkamik ekwanchik hunk aslemash kaka, qih bang mas kaka tre hak aslemash, hareu kwan kamik intoknkiswani, kieri neli hakanir kaslemala Dios.
Querir banik utska chinewotaki hani hakasmeror banik a Dios. Shokun kanojelash hakukanawa kakakaslemash hakashimbiqa chévere. Vi oka Israel o vi oka Israel ta. Vi okbanon circuncidar o vi okbanon ta circuncidar. Vi mokoko vinin pa griego. Vi kongan laulo hatinamitero penavi. Vi ok libre o vi ok esclavo. Pero siya okhun kanojelash hakukan hakakakaslemash. Como ha Cristo arha. Jike patakanman kanojelash inupang hun chake. Solo Cristo hanimruqih. Shmash karin bicheve. Como isya ormal a Dios. Como ishinchik ha Dios inkongan nishrajo. Tepokonakiewach havinak. Tepana harutsil chike. Mashteteya eqih chikewach. Shanaktan hanebilchipan harek asleman te aparuqa ha Dios. Te hare paciencia. Intok chakahalas neban ofender evi. Te kocho intekuyu evi. Kirstari neban hakanishuban ha Cristo. Como arhanshi shrukuy. Chevi ton bicheve. Te kuyu evi ishish chakaha. Prokohun hamas china. Nkatsini chwach nojelash. Hari harajo benriil. Como hatok ne wajo evi, harinu banjun cheve, inojeshwach harutzil ne barmash. Stikhetan haki kotemal sin Dios patakewanman, hatarish tukanefshin, como ha Dios arha, shishrucha utska, chinkih haki kotemal sin Dios chekohosh, como arha shahur banon cheve, shahun cuerpo e banon. Mashtamakita ne moltishitre ha Dios har banon cheve, Kastashtinojich utzha utzlachtzich, shin Cristo patakevi patakewanma. Tetijojevi, inta pashbach evi, proruk inta hana och shin Dios. Tebana salmo, tebana himno, tebisha, habish, hadvina karsash patak ewanma, shmash har Espíritu Santo, proruk inta ewanma, nebishach, rubiha kahav Jesucristo, inemolteshitre ha Dios. Shanaktan hanabihae, in shanaktan ebanghae chkaha, protebana, nojel parubi hakahav Jesucristo, irmalta, ha Jesucristo chkaha, nemoltishitre hakatata Dios, nojel harbanon cheve. Ishish harish ishoki, que van a respetar hare wachahilash, como hakahav Jesucristo quierin rajo cheve chineban. Hakarishish harish achi, ki ewanjo harebish khaylash mashta shepokon la taqtsih tabichike hakarishish harishal kwaleshela ni ki animavi haretata ete como hakahav Jesucristo arha konganan ki kotshevih hatokne animah hakarishish harishtati mashta ki etshukhatsa harewalkwash matsih chenekapursa keku ushchihutih hakarishish harishmoso ni ki animavi hare patron hare koave chuchulev. Ekoli mosa kongan anesamahi tokkolok haki patron kukin utskach utsnetzachmash protoknbe haki patron makastanesamakanchik promashtekeri tebanishish. Prohaneban nohaleku shnohalewanma tebana hasamach inchwach Dios teshbevi evi. Hasamach neban shanaktachi samahish Tetiha eqih chirbanik, tebana tre kanishin, hakahav Jesucristo, in makishivinakta. Kerin bicheve como ishish bien ewotak, chirukin hakahav Jesucristo pivi, hakas meror to balil, hari ha herencia, harzuhunchake, como ha Cristo, hakahav, hari hakas mero e patron. Hakavina kanebonovi haritzelash, Dios yovi haril kashel chike hancheban, Majunta utsnutzat y majunta itzel. Colosenses capítulo 4. Hakarishish harish patroni, te banachike haremoso, hakanin rajo Dios chevechine banchike, utsiltane banchike. Quierin bicheve como oshish bien ewotak, chikohun e patronishish chakaha chilachikah. Kami kuchalash, ni mateten batavir banik har oración, kishkas kotichir banik, initemortishivitre ha Dios har banon cheve, inte bana orar pakakwenta hoch chakaha, tekotutre ha Dios charha,
nuhakumbeh chakawach, utskachin kaya mas bishik harsobal. Ahohon kaya mas bishik, hakalasan chiktre ha Kristo, hamakalasan tanabeh. Shmalaritok inkolanin pache kamik, tepa na orar pan kwenta utskachin inkovini, nakalasak chi utsnar panik ha Kristo, como ni hawari, haya talchwechin ban. Te koho hana och shin Dios, hatok nisihon kukin havinak, hamakinimanta ha Jesucristo. Mashtachkakieri tiqash hun qih chewach, pro qih ni tebanawi harutzih. Hatok nisihoni, ni te utzvi hatzih nebih, kotar kamontachke hanek ashani, ni te kishwari neban utzka, tokkolin kashashcheve kumashvinak, shanakta, chivinakil, pro bien ewotak nak, rajo ha Dios cheve chinebichike. Hagatoshte qahin haqachalal tikiko evkin, arhan bicheve nak han banongave. Arhan hun chakla qachalal, hun wachah samahel hashahun banorukin, haqahav Jesucristo, huna samahel, haninubawi cumplir han suhu. Shumal kari, taqonelevkin, utska, chinero taqih na karebanon, utska chakaha, chineryukba ekosh. Inha Onésimo, ntakonel chakaha, rachbilanel ha Tíquico, ha Onésimo arha egochachtinamit, arha hun chakla kachala chakaha, haninubawi cumplir han suhu. Ha tokshki akahivkin enki bicheve, nohel ha matanakbani kwave. Ha kachala Aristarco, arha wachbil wave pache, arha no takashrutilewach, ha kachala Marcos, Halchalal Bernabe, Arjano takashrutilewach chakaha, kanin binchik cheve, haviste kahiha Marcos evkin, kaski ilkulik tebana. Ha Jesus, hakochik honrubi, justo neshi, Arjano takashrutilewach chakaha, hawa roshi kachalal, hakashem bihkacheveri, ninketo chipan hasama juave, utskanchin kayarbishik, ha gobierno shin Dios, Promeko chitan hawachtakach Israel, harin kita on tawave, shekeyoneh kongan kiyukbanukush. Hakatsalas Epafras, arha, ewachachtinamit, arha hunasamahe shin ha Kristo, inutakashutilewach chakaha. Arha kongan nutiru chirbanik orar panikuentan, ninish natavi pon oración, kierinupan utskachikof nishpei, Utskachi nishkiyi chi uns, inishwachini chi pan harsobal Dios, utska chini tahavi neban, hashanaktan rajo ha Dios cheve chi neban. Anin bien watak, in bi cheve chakachalal Epafras, arha kongan honimlach lucha, ntahinu wampanikwenta shish, in pakikwenta, hareko pa Laodicea, in pakikwenta chakaha, hareko pa Hierapolis. Ha chaklah kachalan Lucas ha doktor, arha no takashrutilewach, inkieru mana kachalal Demas chakaha. Tei arutilkewach, ha kachalal hareko pa Laodicea, inkierita nepantre ha kachalal Ninfas chakaha, inchike har iglesia hankiemolki parochoch. Hawan karta han takal evkinri, tokstisikatahemual kakari, netakelsikrukin har iglesia hakopa Laodicea, Utskachich nkisikich chakaha. Ikochukun hakantan takonel kukina kachalal, hariko pa Laodicea, inwaho chi ishish nesikich chakaha. Intabitre hakachalal, arkipo, katkaskoti, tapana cumplir hasama hayatana chave, parubi hakahav Jesucristo kishetre. Inkamik, anin harin Pablo ntakasrutilewach, prohari, anin insi baneshu kinuka. Mashtatamestach chi anin imbakon pakadena wave pache, harutzil chin Dios, stikiheta evkin. Amen.